Mae'r byd wedi bod yn gwylio'n ofalus dros yr wythnosau a dyddiau diwetha, wrth i Iran ac Israel danio rocedi at ei gilydd. A gyda America hefyd yn rhan o hyn, beth yn union sy'n digwydd? Ar ddechrau mis Mehefin, roedd Israel yn dweud bod Iran yn trio adeiladu bom niwclear, rhywbeth allai fod yn beryglus iawn yn ôl Israel. Gwadu hynny'n llwyr nath Iran. Nath y tensiwn gynyddu'n sydyn ar ôl i Iran cael ei tharo gan rocedi a droniau Israel. Am ddyddiau roedd y ddwy ochr yn ymosod ar ei gilydd. Yna yn annisgwyl ar ôl dweud nad oedd America yn mynd i wneud penderfyniad i ymuno ar ymladd am o leia bythefnos, fe penderfynodd yr arlywydd Donald Trump i ymosod ar 3 safle'r niwclear yn Iran. The strikes were a spectacular military success. Ymateb Iran oedd ymosod unwaith eto ar Israel ac ar safle milwrol Americanaidd yng Nghatar. Cafodd y ran fwyaf o rocedi hynny ei rwystro yn yr awyr. O fewn dyddiau cafodd cydoediad i gyhoeddi, sef cytundeb i ddod ar ymladd i ben. Ond gyda adroddiadau nad oedd yr ymosodiad gan America mor effeithiol ar disgwyl, mae'r sefyllfa yn dal yn un peryglus a phryder ar draws y byd i weld beth allai ddigwydd nesaf. Beth yw'ch hoff atgof o'r chwarae i Gymru? Fy'r hoff atgof o chwarae dros Gymru yw'r cap cyntaf pan o'n i'n 17 ac hefyd y gêm yn erbyn Iwerddon allan yn Dublin. Be nath ysbrydoli chi chwarae pêl-droed? Y teulu. Nath y teulu cefnogi fi o'r dechrau a nath nhw ysbrydoli fi i cicio'r bêl a gwneud beth dwi'n caru a rhywbeth dwi'n caru yw chwarae pêl-droed. Sut wyt ti'n tywelu dy nerfau cyn gêm? Dwi'n tywelu fy nerfau ers i fi roi'r headphones arno a gwrando i cerddoriaeth cyn y gêm a cerdded rownd cae ymarfer cyn i ni chwarae. Nes i fynd i'r gweld y gêm Cymru yn erbyn Iwerddon. Sut oedd yn teimlo i fod ar y cae? Oedd y teimlad yn un anhygol, yn un byddai byth yn anghofio. Oedd yn foment a gêm enfawr iddyn ni a gêm byddai'n byth yn anghofio yn y bywyd. Dwi'n mynd i'r Swistir i gwylio chi. Edrych mlaen i gweld chi. Mae'n olygu popeth y cefnogaeth i gyd dros y gyrfan a gobeithio gweld i chi gyd allan yn y Swiss cyn bo hir. Anghanol sŵn gwyl roc y ddôl ger Bethesda. Wedi barod Bethesda! Cyfle i DJ Efan Electro ddangos ei Sengl gyntaf dyhedau. Dyhedau single newydd fi. Nes i'n gweithio efo Manfred Disco. Nath o helpu fi efo roed o allan, nath o helpu fi efo proses. 3 months in process. Ac mae ddiolch i'w ffrindiau sydd wedi ei gefnogi ers ei gig gyntaf yn fawr. Just yn gwybod rili, nath o'n wedi dod gigs fi, gyda fi cwpl o bets yn gig yma de, mae'n just rhywbeth edog, dwi'n meddwl. 10 oed yw Efan a does dim mae'n ei fwynhau mwy na pherfformio. Mae just yn hygwyl o hwyr. Dwi'n mynd i ddisgrifio fo, mae just anhygwyl di'r gair. Os gennych chi freuddwyd, beth roed fyny ar ei, can ymlaen tan da chi'n gael y freuddwyd yno. I Efan felly, mae'r Sengl yn gam gyntaf yn y daith i gyrraedd ei nod o ryddhau albwm a pherfformio ar lwyfannau ryngwladol.